Ya, maklum. Ane kalau ketakutan emang suka lapar. Ente kayak baru kenal dia aja. Dia tuh ya baru bangun lapar, takut lapar, mules juga lapar tuh dia. Nih kan, saking banyaknya hantu di sini, mereka pada kawin silang. Contohnya? Ada tuyul gondrong, ada pocong ngesot. Sok tahu ente, emangnya ente bisa lihat? Hei kotak door prize, ini itu ane lagi melek. Ente ada-ada aja kalau nanya. Maksud aneh, emangnya ente bisa lihat dunia lain nih kayak gini? Bisa lah, ini contohnya ane lagi ngeliat ente. Nih bocah emang mulutnya harus dicabein nih. Wah, enak tuh. Pakai tomat, pakai terasi, baru deh dicocol pakai ikan asin. Bah, mantepnya lagi tambahin jengkol. Bah, jadi lapar, eh. Ente beneran emang bisa ngeliat makhluk dari kasat mata? Bisa bang, kagak semua orang bisa begitu. Ajarin aneh dong. Nih, nggak apa-apa, ngajarin. Tapi ente harus jawab dulu tebak-tebakan aneh. Ente juga ya, ya? Iya. Jason Statham berasal dari mana? Ya dari Amerika lah. Ya betul dari Amerika, kan dia bintang Hollywood. Salah, Jason Statham berasal dari tanah kembali lagi ke tanah. Ya, nanti kata bener ya sih. Ya emang semuanya berasal dari tanah. Lah, kok ente tahu kenapa tadi ente nggak jawab? Jadi gimana nih? Ente jadi gak ngasih ilmu ke aneh? Ya, jangan ngarep deh bang. Ente itu ilmunya masih cetek. Dengar suara gak? Kagak. Kagak. Coba deh, diam dulu. Aduh.